Katiko umua lah baranjak dewasa, dunia pasahabatan alah taraso babeda dari nan dahulunyo. Nan dahulu iduik bakawan apo adonyo, kini lah barubah samanjak aka pikiran lah tumbuah di badan. Dunia pasahabatan lah dicampua jo politik-politik pasahabatan yang sangat kejam. Nan dulu bakawan saliang manolong katiko susah, kini bakawan saliang manjatuahan. Iduik susah maliek urang sanang, sanang maliek urang susah. Dan katiko di umua yang lah masuak kato dewasa ko, tipe kawan alah tabagi manjadi duo. Ado kawan nan sabana kawan, ado kawan nan mangguntiang dalam lipatan. Pat lai ko lah si Agus tagak tu. Jadi, Pak. Baa kok si Padli taruih se suruah dek Apak mambaoan urang tagak. Padahal kemampuan dek samo, bacubo namonyo. Awas lah inyo. Padli. Yo, Gus. Lai indak kama bisuak deh? Ka sawah bisuak paginyo, Gus. Rencana ambo ka maajak Latin di kagon nah. Ambo sudah karajo ambo di sawah. Nah. Ha, Anggus. Iyo lah. Ado tu. Jadi iko lah dah. Tahu dah si Padli kawan ambo yang acok ambo bawa-bawa tu. Si Padli. Oh, iyo, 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 lah tahu dah. Bye. Jadi iko dah. Lah muak lo ambo mancaliaknyo. Nah, baa kok sampai muak, tapi konco arek. Iyo, inyo sibuk mangga-manggaan, mangadang-gadang se dah. Mangga-manggaan paningkanyo. Lah muak lo ambo mancaliaknyo jadi. Jadi, baa rencana? Nah, iko nah dah. Nah, gitulah. Oh, iyo, iyo, iyo. Lah paham. Jadi, beko dah lansuang so ka tampek tu. Jadi. Dah tunggu se di bawah. Jam bara kiro-kiro sudah ko latihan? Baliak latihan jam 6 lah dah. Jam 6. Lah isa. Pastinyo dah. Yo, beko dah telepon ka si Hasan. Jadi dah. Oke. Nah. Oh, baliak lu. Jadi. Cubolah sampai ma pandai nan baru. Halo. Halo, Ndan. Ha, ko ado saketek tugas olahraga ko ah, untuak ah. Ko pareman lai rami siko ko eh. Bialah ambo ro kito sadoe ko ka. Kito danga Dan deh. Ah, mantap tu. Ko lai ado anggota sinan sakali. Angkuik sadoe ko lai. Jadi, Dan. Lah, lah. Kuri lah, cawok lai. Oh iyo, bajanji samo si Gus gah. Lamo lo beko manunggu nah. Pakat lah kalua ciek lo. Deh, harus Padli. Mailak lah ciek lo. Oh, mungkin dari sawah kan. Mailak lah lo. Untuang lah nampak dari nyo. Turuik lagi lo. Jadi kondisi ambo iko sabananyo ndak lo ingin dek malukoan. Tapi balah dek parangai tu nah. Ah, mati salakit. Nyo lah ka dipikian. Eh, bukannyo tu si Padli yo. Untuang lah indak katahuan den nah. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Mak. Iyo. Ambo yo sudah mandi, sudah makan ka, ambo yo ka pai latihan silek samo si Gus beko nah, Mak. Iyo, jan malam-malam nak babaliak, nak. Capek pulang ka rumah beko yo. Yo, Mak, ambo mandi lu yo, Mak. Iyo. Halo. Assalamualaikum. Ah, waalaikumsalam. Lai jadi yo latihan nah. Tunggu se lah di rumah. Ko den ka pai lah. Yo, waalaikumsalam. Eh, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, lai cako den manunggu. Kini lah jam bara ari, Jangga? Ini mailang kawan lah, cako rami mah. Cubo lai di, Tin. Yo, ko ilang lai, ari lah sore juo ah. Pai lai. Dah. Alah, alah, lah. Latiah dah, Jah. Tu lah, Yah, dia lah latiah lo, lah sasak ngau dia cako. Bisuak lah, ulang dah, nak. Ya. Bodoh. Kalua surang ah. Payah surang takabeh lah. Ah, beda jo ah. Mangalo ah, nan cakak jadi paja tu kabeh nak kaja lagi lah. Padli. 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 Maaf lah, Padli. Ado nan manyuruah preman-preman tu untuak mancilakoi ang, Padli. Aja! Den sangko ang ko nan bana salamo ko. Kawan palasuik ang kiro. Den sangko ang ko nan elok salamo ko. Kironyo ang manguntiang urang lipatan. Lah biaso lalai nan lah tajadi tu.